Ес-саламу алейкум ва рахметуллахи ва берекатух. Некогаш десиња пе. Сине јек дај која со цело по живото жртвуња ле пе максамеске. Таро тикнипе балјарѓа ле. Пари паја балја керѓа ле. Преселињо дад лескоро but терно. Ој керѓа сегде бути. Те шај само леске те овел шукар. Ле те балјарел ле, оле те аракхел ле, бичарѓа ле те студиринел. Те овел песке, те овел учимо мануш. But пути ко живото сине лаке паро. But пути ко живото ровѓа. But пути ко живото сукја бокали. But пути ко живото сине лаке шудро. Само те шај одоле пле мурше, кова со балјарела ле, те керел ле мануш достоинствено, учимо мануш. Па акава мануш ало време напуштиња да пе даја. Гело ко студие, гело те учинел. Гело, учиња, уло but барвало мануш, са десиња песке шукар ко живото, и даја адава да претрпиња. Те мукел ла коркори, ко пуре берша, те џал те студиринел, ако кој хем те астарен ла сине таро комшие. Вакерена лаке сине: зар заслужињан ту коркори те ачхове, амен џанаја сар ту балјарѓан акале чхаве, кај гело, соске мукља тут? Па ој стално вакерела сине: ако, акава и тано мо суно. Он нека овел успешно, а ме сиум задоволна Аллахеа те бареке ва таала. Накела несаво периоди, авела ов, лела пе даја, мангела те живинел пе даја ко јавер кер, соске жениња пе, хем алотхе те живинел лескири дај далеа. Лела пес лескири дај, џала леа ко кер. Кратко времеске, амари денешница е, со десинела пе савдиве да, за жал, некогаш десиња пе со тоа, почмиња аѓар. Кратко времеске е бојра ке напариринел и сасуи. Нашти опуштено те живинел. Нашти те џал кај мангела, нашти те керел со мангела. Стално кога авела песке о чхаво ки соба и ромни, нон-стоп вакела леске јек лафи: Ту мора те бирине. Или ти дај или ме. Ме на мангава лаја те живинав ко јек кер. Ој тани пури, ме нашти анава мангја малинка акате, ка дикхен ла савки. О чхаво јек пути, дуј пути, трин пути, о штарто пути авела песке тари бути. Хем чхивела пе ромна те керен шужо ручко. Керел и ромни шужо ручко, ка бешел пе даја те хал. И дај радосно. Хем вакела коркори песке: Елхамдулилах, ја Раб, елхамдулилах со чачипаске да мучињум ан леске, ама дик, акана специјално ручко керела манге. Валахи, ни јек дај нане те ручкоске. Валахи, ни јек дај нане баш одова ту лаке те спремине нешто. Ој цело живото туке спремиња. Него и част, о поштовање тано but баро. Хем и ромни, и бори спреминел о најшужо ручко е сасаке. Чивела те хан маро и да бешела ки софра. Кернела ке почит, чорнела ке пани, чивнела ке хајбе. Ака елхамдулилах, цело време елхамдулилах, ја Раб, елхамдулилах, елхамдулилах. Ки крајка, пред те почминел те хал, о чхаво вакерела лаке: Ми дај, си ман те вакерав туке јек хабери. Одолеске да акава јек шужо ручко кергјам аменге. Ајде, мо чхаво, вакела, вакер, ка радункере ман, ка овел амен унуки али? И дај со мислинела: Вакела, на, на, ми дај, ка овел одова да, иншалла, ама ме мангава нешто јавер те вакерав туке. Со? Вакела, ми дај, ме сум цело диве ки бути. Ме ромна иси ла пле обавезе. А ме џанава дека ту манге нане те холјане, ту ман мангеа ман. Чим манге тано нешто ко живото, ту да адава радункерела тут, ми дај. Ми дај, ме тут кингарав ту ко доми. Пошукар отте ка овел туке. Наe, ми дај, кингарав тут ко обично доми. Кингарав тут ко скупо доми. Кингарав тут коте со ка аракхен тут најшукаро сестре, а да ти си тут приватно болница. Кога ка ове насвалело, онма ка авен адате, онма ка поможинен ту, ка паравен ту, ка платинав козом требела. Ту ман балјарѓан ман, ми дај. Ту ман соске балјарѓан ман? Ка платинав туке са. И дај теларела по шеро. Хем почминела те ровел. Почминела те ровел. Вакела, соске ровеа, ми дај, таро радост ли? Со кингарав тут отели со ка ове, ка овел ту ате друштво, ка овен тут малинка. Ништо на вакерла леске. Хем само вакла леске: Ако, мо чаво, Нане нисаво проблеми. То рахатлуко тано е дајакоро рахатлуко. Ингарман. Та исутно диве лела пе даја, ингарела ла ко доми. И дај бешела ко доми. Накела јек периоди. Ни на авела те пучел лаке. Ни не интересинела пе лаке, на еле време лаке. И манушни која со цело по живото кариарѓа баши лески. И дај авела ки смртно постела. Па на хари ка преселинал. Овденгја да те поброј, кога ка требел нешто хитно те ѕвонинен леске. Ѕвонела леско главно доктори од отар, ем вакерела леске: Ава сигер. Ти дај тани ко последна моментија те дел пи душа. Ава дик ла. Сигерела ов сар несаво чаво, ресела одоте, кувела андре, дикела пе даја, ко последна минутија те преселина. Ми дај, сар сијан, те на требала туке нешто, те анам нешто те ха, те пие нешто, со требала те кинав туке, аракена толи шукар, вакер манге, те ако шамали ленцар. И дај вакела леске: На, мо чаво. Беш туке кате рахати. Вакела: Ми дај, дали ко последна моментија нешто мангеа таро то чаво? Мангеа ли нешто ме те керав туке? Вакела: Мангава, мо чаво. Само јек бути мангава. Со, ми дај? Вакела: Дикеа акава фрижидери ки акаја соба? Вакерла: Оја. Вакер, вакерла, мо чаво, те наместинен ле. Соске румимо тано. Ме додека сиум сина кате, ов цело време сине румимо. Вакела: Аман бе, ми дај, ту ка преселине се фрижидереске, сикирингјам тут. Вакер, нешто јавер те на мангеа. Ме пучава ту сој ти последно желба. Вакела: Мо чаво, одовај тани те дајакири последно желба. Во фрижидери те местинен. Соске бе, ми дај, лелеан те фрижидерија? Ка вакерав туке, мо чаво. Мо чаво, ме сар ем те мло наклја. Ме сиклилум акате бизо фрижидери. Со ден амен сине те ха ко моменти шукар, семам фрижидери на сине ман. Те лав нешто повеќе ка румингело, те родав нешто повише. Ама секиринава ман туке, мо чаво. Те чаве сигате времеске ка анен ту палем акате. Кај сој тани ти дај. Ту да ка аве акате. На мангава, пошто ме претрпингјум бизо фрижидери, на мангел и дај ту да те ове бизо фрижидери. Одореске вакерава туке, нека наместинен о фрижидери. Ем агјар преселингја. Телеаргје о чаво теле по шеро, ем почмингја те ровел. Акавај тано хако. Валлахи, акавај тано хако. Со кераја ко живото, адава ка добина. Поготово амаре родителенге. Са со ка кера, исто ка керен аменге амаре чаве. Барилан. Женингјан тут. Иси ту чаве. Де о хако те родителенгоро. Ола баларгје тут. Ола ангје ту ко акава бој. Окоја која сој тани бори, ем шунела акава, даран таро Allah тебарeke ve teala. Одоја која со ту сметинела ту, ти сасуј, тани те ромескири дај. Тани манушни која со каларгја по живото, ле те баларел ле. Или о сасро. И сасуј кова акава ка шунел, даран таро Allah те керен зулуми тумаре чавенге. Ако женингја пе, на значинела дека бистергја тут. Ако дела то хако, ако дикела тут, ако пазинела тут, ма кер леске проблемија ко живото. Соске најпаро тано е чавеске, кој тано ки средина. Ни тари ромни те на чон лескере чаве мазм ем чороле, а ни тари дај. Адалеске, пазинен со керена. Ден секој тумаро хако. Се валлахи ко судно диве нае те мрдинел пе самаро про. Са џикоте на одговоринаја башо са. Секоја јек сасуј нека дарел таро Allah те керел зулуми пе бојраке. Џанеа ли соске? Иси ту чај. Ка керен лаке зулуми. Секова јек чаво нека дарел те керел пе родителенге зулуми. Џанеа соске? Иси ту чаве, ка керен туке одова. Секоја јек бори нека дарел те керел пе сасаке зулуми. Џанеа соске? Ка овел тут бори, ка керен туке адава. Џанеа ли со и поука таро акава случај? Со кереа, одова ка добине. Есселаму алейкум ва рахметуллахи ва берекатух.